Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ainaya Rasyaulia dari program studi Teknik Mesin tahun 2020. Nah, kali ini kita akan membahas tentang salah satu jenis dari sambungan, yaitu sambungan rivet atau juga bisa disebut rivet join. Nah, paku rivet ini atau paku keling ini yaitu jenis paku yang memiliki bagian utama, kepala, dan batang. Nah, sedikit dilihat dari pengertiannya, paku rivet ini banyak digunakan untuk mengikat penyambungan dari plat besi dan menggunakan cara dikeling. Nah, salah satu ciri khas dari jenis paku ini yaitu dia bersifat permanen atau tetap. Maksudnya itu sambungan paku rivet tidak dapat dilepas kembali atau untuk dibongkar pasang. Nah, seperti itu. Contoh dari paku ini yaitu seperti mur, baut, dan paku jenis lainnya yang memang hanya bisa dibongkar dengan cara merusaknya. Nah, penggunaan paku rivet ini memberikan beberapa keuntungan karena sifatnya yang tetap sehingga tidak menyebabkan adanya perubahan struktur pada logam tersebut. Nah, sedangkan untuk kekurangannya pada sambungan paku rivet ini membutuhkan adanya pekerjaan awal, yaitu pengeboran logam. Nah, pengeboran logam ini sendiri dilakukan pada bagian yang akan disambung. Untuk kekurangan yang lain itu kemungkinan terjadinya karat pada bagian sekitar lubang sambungan selama proses pemasangan paku rivet tersebut. Nah, selain dari logam, paku rivet juga biasanya terbuat dari bahan aluminium, tembaga, perunggu, baja, ataupun nikel. Nah, sebuah paku rivet biasanya terdiri pada bagian kepala, badan, ekor, dan kepala lepas. Nah, untuk sejarahnya sendiri, pada awalnya penggunaan paku ini hanya digunakan pada konstruksi besar seperti pembuatan jembatan, apartemen, dan yang lain sebagainya. Namun seiring dengan perkembangannya zaman, paku rivet ini banyak digunakan untuk berbagai jenis konstruksi yang permanen gitu. Nah, selain itu juga saat ini terdapat berbagai jenis paku rivet dan berbagai jenis kegunaannya juga, seperti pada ketel uap dan konstruksi lain yang memang membutuhkan kerapatan. Nah, paku rivet ini memiliki kepala trapesium, banyak digunakan pada bagian kapal atau pekerjaan konstruksi rapat minyak. Nah, sedangkan pada kepala datar banyak digunakan untuk bangunan yang membutuhkan kecepatan rata. Nah, selanjutnya itu untuk fungsi paku rivet sendiri, jika dilihat dari pengertiannya, paku rivet berfungsi untuk alat penyambung pada bagian penyambung, mulai dari konstruksi ringan hingga jenis konstruksi yang berat. Nah, gitu. Contoh dari konstruksi yang menggunakan paku ini seperti jembatan rangka batang, kerangka pesawat terbang, bangunan rangka baja, kanvas sepatu, dan lain sebagainya. Nah, sambungan pada paku rivet ini termasuk pada jenis sambungan tetap, yang mana sambungan tersebut tidak dapat dilepas atau dibongkar kecuali dengan cara merusaknya. Nah, untuk fungsi paku rivet ini sendiri disesuaikan dan dipengaruhi oleh bentuk paku itu sendiri. Nah, pada paku berbentuk trapesium lebih identik digunakan pada konstruksi yang berjenis bangunan kapal atau pekerjaan konstruksi rapat minyak gitu. Nah, jenis paku rivet ini sendiri terbagi menjadi 3 jenis, yaitu paku rivet kepala utuh, paku rivet
kepala setengah terbenam dan paku rivet kepala terbenam. Nah, masing-masing jenis paku rivet tersebut memiliki beberapa perbedaan yang berpengaruh terhadap fungsinya masing-masing. Namun jika dilihat secara keseluruhan gitu atau kasat mata tidak banyak perbedaan. Yang membedakannya itu hanya pada bentuknya saja. Nah, selain 3 jenis tersebut, kepala paku rivet juga masih dibagi menjadi beberapa tipe gitu. Untuk tipe yang pertama yaitu tipe snap head. Untuk tipe yang pertama ini lebih sering digunakan untuk berbagai jenis pekerjaan konstruksi. Untuk jenis yang kedua yaitu countersunk head yang lebih banyak digunakan untuk pembuatan kapal. Nah, yang selanjutnya itu ada tipe conical head yang lebih banyak digunakan untuk pembuatan produk-produk kerajinan tangan. Nah, untuk tipe yang terakhir yaitu tipe penhead. Kepala paku river ini mempunyai kekuatan yang lebih besar, namun lebih susah untuk dibentuk. Nah, dalam pembahasan kali ini, cara pemasangan atau penggunaan paku rivet ini tentunya berbeda ya dengan penggunaan paku-paku pada umumnya. Nah, untuk penggunaan jenis paku ini dibutuhkan sebuah ketelitian dan kehati-hatian saat memasangnya. Mengapa seperti itu? Karena sifat paku yang permanen dan tidak bisa dilepaskan. Oleh karena itu, dengan sifatnya yang permanen lebih banyak digunakan untuk jenis konstruksi yang besar gitu dan serius, seperti sebagai pengait sambungan besi. Nah, paku rivet juga memiliki beberapa kekurangan dan kelebihan, seperti pada jenis paku yang lainnya. Namun untuk meminimalisir kekurangan yang diperoleh gitu ya, pastikan setiap tahap cara penggunaan paku ini itu harus dilakukan dengan sesuai gitu, harus dilakukan dengan benar. Selain memastikan tahapan pemasangannya, pastikan juga kita telah memilih jenis paku rivet yang sesuai dengan kebutuhan. Nah, carilah paku yang paling sesuai dengan material yang akan kita sambung nanti. Nah, mungkin hanya sekian pembahasan untuk kali ini. Saya Ainaya Arsya Aulia undur diri. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.